kuigi ma väga tihti ei saa nõustuda härra Pütikofferiga, siis antud küsimuses, mis puudutab Hiina mõjutustegevust Euroopa ja Lääne riikide vastu, ma olen täiesti nõus, seda ei saa ignoreerida, seda tuleb võtta väga tõsiselt, eriti kui me vaatame praegu Hiina ootavad seisukohta, mis puudutab Venemaa sõda ja agressiooni Ukraina vastu, siis seal varitseb uus oht, kui me vaatame Lõuna-Hiina mere piirkonda. Millega ma nõus ei ole? Kui ma ütlesin, et 99% ma olen nõus, siis 1%, millega ma nõus ei ole antud ettepanekus, on punkt, mis kutsub üles taaskord loobuma ühtsusest hääletustes, mis puudutab välispoliitikat, ehk ettepanek minna üle enamushääletusele. Mulle meeldiks see enamushääletuse variant näiteks täna, kui oleks vaja hääletada gaasi embargo üle, kus Saksamaa on põhiline vastane koos Ungariga. Ma arvan, et see oleks väga kasulik meile kõigile, see oleks väga kahjulik Venemaale, mis oleks väga hea, kuna Saksamaa praegu seda blokeerib ja pigem Saksa valitsus on nõus vaatama siis vägistatud naisi ja mõrvatud lapsi selle hinnaga, et saada odavat gaasi Venemaalt, siis ma arvan, et oleks väga hea, kui me oleks ühine hääletus. Aga lihtsalt ma tunnen väga sügavat muret pikaajalise trendi üle, sest siia maani on olnud poliitiline olukord siiski Euroopa Liidus see, et välispoliitikas kõige viimasel hetkel säilib ka liikmesriikidel suveräänsusprinsiip. Ja see murraks seda printsiipi väga tugevalt ja see on väga poliitiline, ideoloogiline küsimus, kus nii minul kui meie poliitgrupil on kahtlemata väga-väga raske nõustuda, pigem võimatu nõustuda. Ja teine küsimus, mis puudutab ka ettepanekut loomulikult süvendada Euroopa Liidu kaitsekoostööd. Jah, kaitsekoostöö on vajalik. Meil on tõesti pigem vajalik ühtlustada näiteks kaitsehankeid, kui me räägime relvastuse ostmisest, et saada neid kiiremini, soodsama hinnaga, näiteks Euroopa ettevõtjatelt, ma olen täiesti nõus sellega. Aga samal ajal, kui räägitakse jällegi suurematest kulutustest ja vahel, näiteks eelmine aastaga proua von der Leyen käis välja idee näiteks Euroopa Liidu sõjaväe üksustest, siis selline tendents on jällegi väga ohtlik ja see murrab olemasolevat kaitsepoliitikat, mis on liikmesriikide pädevuses ja teiseks jällegi tekitab segaduse, et kui üks riik kuulub Euroopa Liitu ja NATO-sse, siis kuidas seda raha hakatakse nüüd täpselt jagama? Milline läheb ühtsesse sõjaväeüksusesse, mis läheb NATO eelarvesse? Et ma ei läheks selle teele arvestades tänast poliitilist olukorda, kus kahjuks üle poole Euroopa Liidu liikmesriikidest ei ole annud mitte ühtegi militaarrelvastust Ukrainale. Seega poliitiliselt isegi nagu ette kujutada või unistada sellest, et meil saab olema üks väga tugev ühtne kaitsekoostöö. Jah, see oleks väga tore, eriti Venemaa ja Hiina tegevuse valguses. Aga lihtsalt, kui ma vaatan täna Saksamaa tegevust, siis tuleb masendus peale ja mul erilist usku sellesse ei ole, et sealt ka mingisugust poliitilist suunamuutust tuleks kahjuks. Aga üldiselt ma tahaks rõhutada veelgi seda, et see, mida me saame teha, on see, et Euroopa Liidul ja ka meie väliskomisjonil siin on võimalus ja kohustus avaldada veel rohkem survet nendele Euroopa riikidele, eriti suurtele majandusriikidele, kellel oleks tegelikult võimalus soovi korral anda kiiremini ja enamat abi Ukrainale, sest alles eile tuli välja statistika, mille kohaselt Saksamaa ei ole abi andmises isegi esikümnes maailmas. Ja kõige suurem abiandja, kui me vaatame majanduse suurust ja vaatame SKP-d, siis kõige suurem abiandja militaaralaselt on olnud Eesti ja järgneb Poola 5 korda väiksema abiga. Ja siis tuleb USA, siis tuleb sealt Suurbritannia, Prantsusmaad ei ole ka esikümnes, nii et kui me vaatame siiski majanduse suuruseid, siis ei ole mõtet siin Saksamaa ja Prantsusmaa valitsustel pisaraid kiskuda ja tõesti kurta siis selle üle, et Venemaa tapab täna süütud inimesi Ukrainas, vaid selleks tuleb jalad kõhuvalt välja võtta ja hakata tegutsema, sest selleks on kõik võimalused olemas. Saksamaal on ja Prantsusmaal on olemas relvastus, mida anda. Kui tahate seda lõpetada, siis hakkake liigutama. Aitäh. Pütikofer, with a point of order. Yes, indeed, Chair. According to the English interpretation, the member for ID just said, and I quote, Germans are happy with women being raped and children being killed.
I think this is completely unacceptable language. This is a collective insult to a complete nation, and that should be repudiated. I find that it is not of a parliamentary behavior to use such language. Thank you, Mr. Bidikofa. Mr. Madison, would you like to respond? Yes, I will respond in English then. Of course, the translation wasn't exactly this. I said that until the Germans are blocking to put the embargo for the Russian gas, it means the German government today, not all the German people, I didn't mean you, Mr. Bütikofer, I didn't mean 82 million people in Germany. I mean the German government is accepting that every day the Ukrainian women are raped, the children are killed, because for German government, this cheap gas from Russia is more important than to end the war and Russian aggression. That was my meaning, and that's what I told. Thank you so much. Would you like to comment again, or have you made your point? Well, I take note of the explanation. I still feel that this language is unacceptable. But of course, some people think that they should draw some party political benefit or some nationalist benefit from a situation where we all have to work together. I regret that. Yes, and your country is benefiting the most of this war without blocking the gas import. That's true. Very nationalist. Thank you so much.